Halleluiah. Halleluiah. Tuni takin ah ka lawhcing nuam a cih tengin huh lam. Khia kik phot i lap dan tua bang tua ding kei. A lam masa a lam nung thupha kibang het lo ding hi maw. Topa kammal sungah hauhna om in, Topa kammal sung pilna om in, damna om in, khansauna om in, inn om in, lo om in, mawtaw om in, kham le ngun, nei le lam khempeuh, kha nopna, taksa nopna a kim a Pasian kammal om ahih manin ah, tuni tua kammal pen kei a dingin ah lawhcinna hi ding hi a teng kul. Halleluiah, halleluiah. Tun na khia kik un la, a lap kawmin ah amen a cih le cih lo kibang het lo ding hi maw. Topa kammal pen kei a dingin lawhcinna hi ta hi a cih le teng kul. Khut beng khut ding ni, khut beng khut ding ni. Halleluiah. Naute tuni-in ah leitungah mi lawhcing nuam lo kuamah om lo hi. Mi daupai nuam lo kuamah om lo hi. Mi cidam nuam lo kuamah om lo hi. Mangkangte bek a khansau ding hi loin, Mangkangte bek a cidam ding hi loin, Mangkangte bek a hau a pil a siam ding hi loin ah, tuni-in ah Zomite hong Topa'n tua dingin hong deih hi. Tuni takin ah bang kammal thulu gen nuam ka hiam cih leh, lawhcinna thusim cih gen nuam hi. Halleluiah. Lawhcinna thusim. Lawhcinna thusim cih gen nuam ing. Ahih leh tu tunga hih Buffalo a om Zomite tawh i kimuhna tawh kisai-in ah, den a i gen mah bangin Pasian geelna hi-in, tu nung kumin ah lunggulh hanga kimu zo lo hi hang. Ahi zongin ah tu tungin ah Topa nong hehpihna i kimuh theih pen nakpi takin ka nuam a, tu tungin ah sanggampa Sawmlian in ah, Sia Pau Khai aw, Sia Khai aw, ko Buffalo lamte hong pha zo lo ding na hiam cih lai hong tung lian in ah, mai kum teh khat nai lian ding hi ka ci hi. In, tuni-in ah cidamin kimu a, Kawl a tan 9 ka kah lai-a, Tahan a thakat ni ta ka sang admission khempeuh hong bawlsak ya Sia Nun hi. 87 kum in ah amah sangsia na sem seuseu ta in, ei Khamtung pan kituak suk in ah tan 9 kah ding hi ta Kawlzang ah. Kua cial peuhmah ding ka hiam, kei admission bawl ding cin a tua sia khat lo a la admission kibawl thei lo ahih manin. Tua le kei la Emmanuel pawlpi ah 87 kum a kipan a membership lai ka kituiphumna zong tua lai hi. 88 kum January kha ni 1 ni a tua lai pan a Reverend Awn Khan Pau hong tuiphum hi. Sia Nun sangsia om hi hong cih leh takte a inn vua pai in ah, ka pa tawh bangbang hi ta leh, Sia aw, sang ah nong ap loh phamawh ding hi ci-in ah va kun in, aman zong hong ap ngiat in ah, sang ap man takte ko zong niangtui man ding ci ka piak vial lo, hong let khan vet lo se hi. Tua hong let khan vet lo man a tun hi rai tung zaw ding. En tua in ah a diakin ah Sia Nun tawh tuma kum 20 val lai thamtham a, ci ni ei, ka sang tan 9 khawng ka kah lai in ah ka kithuahpih hi in ah ka lungdam. Tua ciangin tekte ci leng, Kawl ah innkuan khat a bang, pawlpi khat hi in ah, tua lo tun ko etteh, ka kongte cih khawng, ka phaitamte cih khawng, ka innvengte cih khawng, koi, a midang pi ding vive hong sak le nak. Sei tua lau go tawng in ah, energy dingte khawng, phaipi khawng, Mandalay khawng en gawkgawk, ka inn nuai nun ahi a cih bang. A midang dingte sak peuhmah le, i khualzin i gamvanna, i crusade bawlna tuamtuam khawng a i muh ngei teng na hi. Lungdamna thu tangko in Khamtung singnuai gam mual a zin mun mahmah bilbil ka hih manin ah, ka muh ngei tong tam cih takin tam in, America gam ah tu nung kum khua 27 ka sikna sungah ka muh ngei loh pen za pha lo ding hi. Hong thei ngei lo zong tawm mahmah ding hi. Bang hang hiam cih leh ute naute, sak a khang a kizin mun lua ahih manin, mi tawh kimuhna tam ahih manin ah, tuni-in zong hih tak a kong etteh, ka thei lo teng lian, ka theih teng a banban in lakheh lakheh leng, ka thei lo pen om khol lo dingin lamen hi. Tua bangmah in tuni takin ah Pasian in tuni takin hong lawhcingsak ngiat ding hi ta hi. Na nuntakna pen maw, zani le den mahmah tawh kibang thei nawn ding lo hi. Pasian kammal i zak mah le i zak khit i nuntakna kibang ngei lo hi, ute naute. Hih Lai Siangtho bu pen, Pasian kammal pen Pasian humop hi in ah, lamdang ka sak mahmah Zogam ah ka zin kawikawina, inn 10 le inn 2 a kangtum kiuhkiuh ah, Lai Siangtho bu zong a inn sungah om in ah, a singkuang kangtum in, a sungah lai khempeuh kangtum in, nei le lam khempeuh kangtum in. A hiang i Lai Siangtho pen A malomna ciangciang kang kilkel lo in ah, inn 10 le inn 2 ah ka muh mawk teh, hih laidal lel khat hi lo hiam ka cih leh Topa in hong theihsakna, laidal lel khat hi mah hi. Ahi tungah ka kammal kigelh ahih man tua kammal ka gup kul hi ci mawk hi Topa in. Amen. Innpi kang kawmah a kammal a gum vilvel pa in tuni takin a kammal na zak pen nang hong gum ding lo in a kammal hong gum peuh leh nang a kihel ding na hi hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni taka hih taka hun hong zang dia nong sapu pen Pau Khan Khai sam na hi kei uh a, ka sunga Topa Jesu a sam na hi uh a, Jesu hong pai tak ciangin ah kong zuih loh phamawh man kei pen hong zui lel hi ngei. Ute naute, tuni in ah Pasian in a lamdang nang sem in ka muh nopnop. Mai a. Niagara. Niagara Falls, Niagara Falls, mate. Niagara Falls cih tua. Nidanga ka zak ngei, Canada tawh gamgi ah nasia takin a tuizeu 1000 om hi cih ka theihtheih pen. A mun dang ni sak leh Buffalo Zomite i kheguan tawn ei mawk in ah. Nidanga i nute luknapi tunga naupangte khempeuh zun hong thaksak dan a, zun thakna dan a, kho zun thakna bang ni maw. Tuni a pai in ah nakpi takin ah nuamsa in vai hawmsak makaite, siate upate tungah te leh, tua ciangin ah, tua takah sum bei pai bei hong si. Guai, a numei department te zong nak thusiam. Hih gam sunga khuasawm tampi ka phakna sungah numei department ning tawh a nong kinekpih a khat veina hi, khut beng phot dih ni bang phot. Halleluiah, halleluiah. Numei department min tawh America gam sungah an nek a khat vei khanna lian hi. Ciah leng zong tua khawngte peuhmah, kote thu theih peuhmah a pen thu a ki-im zo het lo namte ahih manin ah, thu peuhmah nong theihsak khak nak vua leh kha khat sungin ah a tawm penpen khua 50 ciangciang za thei ding hi. Tua ahih manin ah ka theih khak peuhmah uh pen a sia lam ka theih het loh ding uh thupi bek in ah, a hoih lam thei kha vang lak le ung. Pasian hehpihna tawh a gen lam peuhmah bel kuamah hong kon lo het lo ding hi cih tawh gen nuam ing. Note maw, a gen lam peuhmah hong muang un, na hanciam zo ding hi. Tua ahih man tuni in ah bangbang hi ta leh i muh ngei loh hong musak uh cin a, a lamdang mahmah na hoih tampi tak muhsak man ka nuam a. Tuni takin ah lawhcinna thusim cih Topa kammal tawh gen ding hi ta hiam? Lawhcing ding. Tuni tak khawng a tuahsia kisa pian, kamsia kisa pian, cimawh kisa pian, beidong a kisa pian, lungkham a kisa pian, inn la deih, la lei zo lo ding a credit la gina khol lo, mawtaw la deih, a hoih la deih, ahi hangin na credit cincin lo, na hoih zong na tuah na sepna gimsim pian, a hoih zaw deuh sem nuam. Nang tha tawh zan thum na ihmu kei zongin, kal khat ihmu loin na ngaihsut zong a piang ngei lo ding thu pen tuni a Topa kammal tungtawn a upna tawh na san leh hong piang ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Ka tan 2 kum lai in ah vantungah vanleng leng tautau pen, nu aw, zia vanleng dak tua nop si ngei ka cih leh ka sanggam nu khat in mitsiatsak in ka dek hong beng hi. A tua et pah mah lam zong mitsia pah zawzen le bang ci ding hiam ci-in ah, ken ka tua pek a tuang nuam lo khin ta ka upna tawh lai. Tun Pasian hehpihna tawh tua bangah ka muhmuh vanlengte tawh Topa in ah bangzah hiam khat vei hong zinsak in ah, tua ka dek hong beng, hong beng ka sanggam nu pen vanleng tung tung a tuang nai lo hi. Ute naute, tuni in ah ei Pasian tate pen thu khawng maw, Pasian thu khawng a tuattuat, a ngaihsunsun ding lo in ah a um miatmiat dingte hi a. Amen. Na tuat siam leh Pasian minthanna na mu ding hi ci loin, na up leh Pasian minthanna na mu ding hi ci hi. Pasian thu pen maw, nih le nih gawm li cihte pawl bek tawh up ding hi lo hi ei. Topa in nih le nih gawm a deih hunah tul zong phasak thei hi. Um in, hai up in, a yang hai ken. Pasian thu pen hai up ding, a yang hai ngei lo ding. Na lungsim khempeuh tawh um khin lecin, a hai bangin um lecin, na pil hong kipan ding. Amen. Na hau hong kipan ding. Amen. Tua ahih man tuni takin hong lawhcingsak ding Topa hi. Amen. Tuni takin ken hong lawhcingsak thei lo hi. Kong pulak ding Pasian kammal in nang lawhcingsak ding hi. Amen. Pasian in ah lei le van a bawlte a khut tawh bawl lo ahi. A kam tawh bawl hi ei. Kammal van, singkung, lopa, ngasa, tui, a kam pana a pulak peuhpeuh, a vana om lianlian maw. Thupha i ngah ding le zong maw, Abraham pen Topan thupha piak takteh, hei, lai-ah keel tua zah, bawng tua zah na ngah ding ci lo. Kammal tawh thupha pia in, tua a up ngamte thupha ngah hi ei. Amen. Topa Isaac in zong a tapa Jacob thupha piak takteh, hei, na ngah ding hih lai-ah inn, hih lai-ah mawtaw, hih lai-ah gan tua zah ci lo. Thupha ngah ding cin kammal tawh pia, a piak kammal pen gahkhia hi. Tuni takah Topa min tawh kipiak kammal pen upna tawh na sang in aw, na lawhcing dingah na dong pai ding hi. Amen. Tulaitak na sum na pai zekna khawng na zek nop tam in ah, hong kicin teptup kei leh tuni tak Topa kammal na sang in, na sum zekna sangin na ngahna hong zai zaw ding ta hi. Amen. Halleluiah. Amen. Khatvei ni-in ah New York ah World Trade Center pi kawma millionaire tampite kiphumna, sum a million, a million a kiphumna munah Topan hih takah sum le pai kiphum khempeuh upna tawh phongkhia inla, la inla, na mipihte tawh hawm in ci-in ah Topan hong sawl hi. Millionaire thupha Topan hong hawmsak hi ta hi ei. Hei ha, halleluiah. Zawn ni lo ding hi zenzen nawn lo hi Zomite pen. Kei tun vanleng lei nadinga maw, tua thu a ngen in ka vanleng lei nadinga Kawlgam sum 3000 koih khin hi ngei. Innah vanleng lei nading ci-in ah singkuang khat hong in Kawlgam sum 3000 koih khin. Aya, tu no nu hi nei ve vua. Sum a cin ciang kilei ding hi lo, a hun a cin ciang kilei ding. Sum cin ciang hi lo, hun cin ciang. Ute naute, tuni takin ah lawhcinna thusim Topa kammal gen ding hi hang. Lai Siangtho sim dingin ah, Paikhiatna a lian 23, neu 25 le 26 sim masa ni. Lawhcinna thusim nih gen ding a nga. Khatna bang hiam cih leh, lawhcinna i neih nadingin Pasian tawh holimna, biakpiakna thupisak ding. Nihna ah, ama i hong lawhcingsak pa i hong lamlahna aw nem a hunhunin za ding cih hih thu nih gen nuam ing. Ai leh, i zui pah ngeungeu dih ni ei, Pasian kammal hi ei. Na zuih khak leh na kam nangawn in thupha ngah pah ding hi ei. Innkangpi sungah kammal gumpa i Topa kammal sim ding hi hang, kizui ni. Hehpihna tawh zui un. Note in, note in, Topa na Pasian uh, Topa na Pasian uh, nong bia ding uh a, nong bia ding uh a, keimah in, keimah in, na nu le, na nu le, na tui uh, na tui uh, thupha ka pia ding hi. Thupha ka pia ding hi. Keimah in, keimah in, note lak panin, note lak panin, cinatna ka lakhia ding hi. Cinatna ka lakhia ding hi. Note leitangah, note leitangah, kuamah nausiam lo ding a, kuamah nausiam lo ding a, a cing zong om lo ding hi. A cing zong om lo ding hi. Note kong teek sihsak ding hi. Note kong teek sihsak ding hi. Paikhiatna lian 33, a neu 19na sim lai dih ni. Paikhiatna lian 33, a neu 19na, zui dih vo, hehpihna tawh. Amah in, amah in, keima hoihna khempeuh, keima hoihna khempeuh, na mai-ah ka paisak ding a, na mai-ah ka paisak ding a, na mai-ah, na mai-ah, keima min, keima min, Topa cihna ka pulak ding hi. Topa cihna ka pulak ding hi. Ka diknop mite tung ka dik ding a, ka diknop mite tung ka dik ding a, ka hehpih nop mite ka hehpih ding hi. Ka hehpih nop mite ka hehpih ding hi. Topa kammal muak in khut beng ni. Halleluiah. Ute naute, na lawhcing nuam uh hiam? Tutakin thusim nih tutakin a tomin gen nuam ing. Leitungah mi lawhcing taktak i cihte pen gualzawhna bel nam tuamtuam om. Mi 10000 i gawl a tan zote zong gualzo hi a, ahi hang Topa deih gualzawhna hi lo hi. Saddam Hussein in ah ama khut tawh, ama kam tawh a thah mi 300,000 val pha hi ci-in ah lai sung ka mu a, ahi hang Saddam Hussein pen mi gualzo pa ci-in kiciamteh ngei lo ding hi. Tuni nute naute, gualzawhna, lawhcinna thusim i cih pen, lawhcinna i cih pen Topa hehpihna sangah i nuntakna mi tampi takte a dingah a manpha a zang siamte mi lawhcing ahi hi. Amen. Leitungah en mihau i cih ziau kammal pen ken A khiatna ka na tuattuat teh bangci ka hiam cih leh, en sum a hau miaimuaite mihau ci hiam? Hi nai lo hi. Mawtaw sawmsawm a neite en mihau ci hiam? Hi nai lo. Tainn sawmsawm a neite en mihau ci? Hi nai lo. Mawtaw sawm neite mihau hi nai loin mawtaw hau hi phot hi. Inn sawm neite mihau hi nai lo, inn hau. Sum a teng a tan a neite pen mihau hi nai lo, sum hau. Mihau i cih pen kua hiam cih leh, ama hanga mi tampi takten thupha a ngah a, mi tampi tak a lamto a, a panta a, amah pen mi a dingah thupha nak a suakte mihau ahi hi. Zomite sum hau bek hi loin, pilna hau bek hi loin, inn hau, lo hau, mawtaw hau bek hi loin, mihau ding Topa'n hong siam ta hen. Amen. Khut beng, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ute naute, tu laitakin ah sum a teng a tanin dollar nei lo hi. Ahi hang lungdamna gospel thu ka genna hangin a piangthak a Jesu itna a tel mi a tul a tulin nei ka hih manin mihau hi. Amen. Mihau hi. Ka paina gamgam ah, koi gam, koi gam, England ka pai in ka crusade bawlna a piangthakte na om. America gam hong zin ing, lungdamna thu ka tangkona sungah lungdamna a sang tampi tak na na om. Japan va pai in, Japan ah na na om. Tunung Japan crusade ka bawl lai-in ah, Japan ah ei mite sanggampa Na Tuang a kici pen ka tun ni a zan halin ah a nasep na ngah lo lian, a nasep na bei lian, na khawl lian. Mai hong na dah pian a hiang, phamawh kei. Siapa tawh kithuah thei lo ding ka te ci. Kei om sung khempeuh hong vahpih thei ding, amah lo buang a dang kuaman hun hong ngah lo. Topa gel khat hong hi mawk in, kithuah, kithuah, kithuah in. Ni nga nitak pawl takte amah a piangthak nai lo hi lam ken thei. Topa na lungdamna thu gengen in a council ka kipiakpiak vale tuate hong piangthak. Hong piangthak in Sani ni a tuiphumna pia. A nasep ngah den leh kei tawh kithuah lo ding ing a, Jesu itna tel nai lo ding ahih manin ah a nasep ngah lo pen a khadamna ahi hi. Amen. Tu laitak khawngin na ma bing na sak laitak khawng ahih leh lunghimawh ken. Tua ma binna pen denteh a gah limci khat hong piang ding hi, ute naute. Tua ahih man lawhcinna i cih pen thusim den a ka gen. Khatna ah biakpiakna thupisak ding hi hang. Mao Zedong a kici zang ei, tampi tak zang ei ne, Sen kumpipa Mao Zedong i a neu lai-in ah Mangkang na, Mangkang siate in pantah kha ngei hi ci hi pa pen. Ahi zongin a let takteh biakpiakna sung kihel nawn loin sumzonna, paizonna, sangkahna le vai tuamtuam ah kihelin Pasian minphatna, Pasian thu sungah hong kihel nawn lo ahih manin a lungsim, a neu lai lungsim khempeuh kikhelin a sia lamin hong paita ahih manin Mao Zedong i mithah pen a kisai a kituat takteh mi tan 26 pha hi ci Mao Zedong i. Leitungah mi sinsia, mi lauhuai le mi mulkimhuai a kiciamteh Mao Zedong hi mawk hi. Israel mi tan 6 val a that Hitler galkap mangpa zong Germany te hi-in a neu lai-in amah zong biakna nei mah hi. Biakinn ah Topa maipha zongin Pasian bia-in nuamsa in a hoih mi khat hi. Hong let tak ciang galkap sung hong omin kuamah tawh hong kikhawl nawn loin Pasian thu ukte tawh kikhawl nawn lo takteh a lungsim a ngaihsutna khempeuh hong sa, hong zau ta in a tawpna ah Israel mite teng 60 vilvel a that a, tua hangin Jerusalem biakinnpi sungah tun Israel mite aksipi a tang beubau guk koih uh a, tua pen Hitler in Israel-te tan 6 a thahna a ciaptehna uh tuni dongin ah Jerusalem biakinnpi sung koih lai uh hi. Tunung kum 2008 kum in ah Jerusalem ah pawi ka va sim lai-in ah leitung gam 100 le gam 90 le gam nih pan mihing 3000 in khawmpi kisim a, Kawlgam panin Pasian hehpihna tawh kei bek ka va pai hi. Nitak khat bang thu hong piang mawk hiam cih leh Germany pan hong pai teng khempeuh tapidaw teng in ah a Germany te i a lan uh hong tawi uh a, mipi 3000 te mai-ah a lan uh hong phah dihdiah ta uh hi. Tua lai-ah a vek un hong khuk din suk uh a, leitung galpi nihna lai-in ah, ute naute aw, Hitler galkap mangpipan Israel te teng tan teng 60, million 6 kong thahsakna hang un, tuni dongin Germany gam in samsiatna ka ngahna uh tam thei lua ka hih manun, Germany gam leitungah ka kidawk nawn lohna uh, ka kamsiatna uh, ka cihmawhna uh, ka dongtuahna uh pen Israel Pasian mite kong thahkhakna uh ahih manin, Hitler galkap mangpa dam nawn kei ahi hang, tunin Germany ka maitangin mawhna kong sut uh hi cin Israel te tung mawhsutna nei mawk uh hi. A dentakte tua bek kong khawl lo. Biakpiakna kizom toto kuang pai, Egypt pan hong pai teng khempeuh hong pai leuleu. Egypt la nong phah dimdem. Egypt kumpite na Israel te kong bawlsiatna uh, sal sila banga a suk a to a ka ding bang kong bawlna uh, ka mawhna hong maisak un ci-in ah mawhsutna hong nei leuleu. Hong khawl nai lo, biakpiakna kizom lo lai bang om. Rome pan hong pai teng khempeuh hong pai leuleu. Ko Rome kumpi in ah Israel mite kong bawlsiatna uh hangin ka mawhna hong maisak un ci-in ah nakpi tak, nakpi takin ah mawhsutna hong nei. A dentakte Singapore pan a teng dingto. 1968 kum in ah Israel ten gal a neih lai-in ah Singapore kumpi in ah sum le pai, pilna siamna, thauvui thautang galkap tawh Israel Pasian gam ka huhkhak manun Singapore gam hizah ka khantohna uh pen tua hang hi ding hi cin teci hong pang leuleu ta hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian a it mite tawh na kithuahna hong tam photphot leh na nuntakna hong lawh ding a thupha na ngah ding hi. Mi hoih lo, mi gina lo, zu ne sa ne, biakinn tung lo teng tawh na kithuah leh na lam na khial ding a, zusa thang i siah ciang a bangci teng awk, a kua sunga om lo a, a vakzau a zawizui teng awk, thang pen bang ding, a vakzau te awk na kibawl thang. Topa huang suan na om hi ciat leh na awk nading om kei. Topa huang pan na pial ni ni pen dawimangpa thang a awk ding na hi. Tua ahih man tuni-in ah mi lawhcing cihte kuate? Biakpiakna a thupisakte hi. Den-in ah nai 10 sat ta ci hi. Biakpiakna zong OT lak theih le thupha kingah hi. Halleluiah. Nasepna OT ngahte nuam mahmah hi. Topa biakna zong OT ngah ding hanciam in. A hun cin ding ngak lah kei in, bang hang hiam cih leh ute naute, Topa maipha i zon teh sawt kisa lo pahpah napi in, a maipha zonna tungtawn a thupha i san ciang kihawmthawh pahpah hi. Topa maipha na zon laitakin sawt sim zek khat mah na zon a, Topa ading na kipiak laitakin ah hanciam zek mah na kipiak a, Topa ading na sep laitakin gim zek mah na sep a, na piak laitakin bei zek mah na sep leh a thupha na sante zong sim zek, ngaihsut zek mah thupha a lompi hong kia ding hi. Tua hi lel mawk hi. Ka neu lai-in ah ka inn uh gospel a zin kum 59 zin do hi uh. Sangmangte, mi masate, nu masa, pa masa, Pasian nasem khempeuh ko inn ah kum 59 vilvel in hong tung hi. Inntekte i a pu uh Reverend Vial Nangte ciang dong ka inn uh a giak kha hi. Ka pa'n ka neu lai-in ah sangmangte lupna ci-in ah thutpasau khat bawlin, tun ka pa si zaw kum 19 pha ta hi. Tua thutpasau pen ka khua uh a tau lengah ka koih a, ka sanggamte kiangah van dang khempeuh kong piak hi. Hih sangmangte lupna thutpasau pen kong pia kei hi, ci-in tuni dong a kemsak hi. Bang hiam cih leh Pasian nasemte hong tung, hong tung. Ka khua uh a zawng penpen inn nga kiteng le ka pa pen number thumna bang a pa den. Zindo penpen kiteng le number khatna pa den. Mite na hih Pu En Gin Thang te innkuan a zindo do nan a zawng a neihsa a bei ding lo hiam ci hi. Neu lai-in ah buhsih kin ne kha loin khin dawn a, um sungah antang hai nih kikhai lingleng pen nipi ni hong tunte huan ding hi lian ta hi. Nipi hong tung kihuan lo a hong om maw? Ka nu kiangah, "Nu aw, cikte buh kihuan ding hiam?" ka cih leh ka nu'n, "Na khawl phot ding Khaipi aw. Pasian nasemte hong tung ding sa leh hong tung kha nai lo ahih manin ah Pasian nasemte hong tung lopi-in hih buhtang an lim kihuan thei lo," ci-in Meh lim hi kei bawk a nu gen. Buh si huan ding pen an lim in gen zen hi. Pasian nasemte lo in an lim kihuan thei kei bawi aw hong ci inah. Ka neu lai bang pen Pasian nasemte ka ngaih ngeungeuna pen neu lai takte a mi ngai lo kei bang aw, buh si huan theih nading ciang hi ve. Buh si kihuan thei kha leh cih ciang hi ve. Khin tunga buh tang huan ding an lima tua ta, tua huan ding pen Topa nasemte hong ngakpih. Nu le pa ka deih khak pen tun Topa nasepna sungah ka zin ka vah teh Israel gamah Khanan an ka nek a, England an ka nek a, America an ka nek a, tunin a piantik te an ka nek a, Japan te an ka nek a, Korea te an ka va nek a, Singapore te an, Malaysia te an, Thailand te an, leitung gam tuamtuam te an ka nek khak teh. Tuma kum 30 lai-a khin tunga buh tang huan ding Topa nasemte a ngak nu le pa ka neih khak thaman hi cin ka ciamteh hi. Amen. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ute naute aw, Topa maipha na zon ciang zong taktakin, Kaina aw, nang bang hanga hici heh? Na sanggampa Abel bangin nang zong limtakin bia lecin maw, nang a zong kisang lo ding sa na hiam? Limtakin nang zong hong bia in. Nang a gina lo teng hong pia ve cin. Nang deih lo teng ken zong ka deih kei ve. Na sanggampa Abel in ama deih teng mah hong pia hi. Pawlkhat ten Khamtung khawngah sumbuk saite kiangah va hawh le, sum a sante i thei lian. Pawlkhat ten a sum a hoih nak le sumpi ding cin tuam koih lian. Pawlkhat ten a siat pen nak le mun dang khiat zo lo lian te biakinn ah khiat hi. Tua bang innkuan ka theih mi om in a sum sia hoih tata biakinn ah khiat dingah a tuam koih innkuan le sum sia mun dangah kizang thei nawn lote biakinn ah khiat dingah a tuam koihte innkuan nuntakna kibang ngei lo hi. Kibang ngei lo hi. Pasian i biak, tua biakpiakna tun a piapia hi ve. Tua Pasian thu na ngaih uh pen a biakpiakna piapia. Mary in a sep ding na hoih khat a sem hi. Tua in bang, Jesu kammal ngai hi. Halleluiah. Amen. Topa kammal ngaih pen maw na lianpi sem cin Lai Siangtho ciamteh hi. Amen. Na lianpi sem cin Lai Siangtho ciamteh mawk hi. Tun hih biakpiakna i piak ciang maw, ute naute, thupi ngaihsut in, nasep lian nei hing cin kiciamteh hi. Amen. Thu na nget ciang zong naseppi nei bangin kituat in. Pasian kammal na ngah ciang naseppi nei bangin kituat in. Naseppi nei bangin na kituatna munmunah thupha ngah ding na hi. Amen. Na thupitsak lohna mun peuhmah ah thupha ngah ngei lo ding na hi. Sang i kah lai ni sang siate i simmawh bawl a i thupisak hi leh ama subject kihai lian. A sang siate khong it pian leh amau subject kipil pah lel. Biakpiakna na thupi sim leh biakpiakna sungah bang ci ta? Kei nong bia ding uh a, nambat khat, na an uh thupha ka pia ding. Halleluiah. Amen. Nambat nih, na tui thupha ka pia ding. Amen. Nambat thum, kuamah tacing om lo dingin natna ka lakhia ding. Natna om lo ding ci lo, om ding, lakhia ding. Amen. Lakhia ding. Zani zong gen khin mai ning in, Central Virginia ah tutung in ah va pha in, sanggamnu khat zingciang appointment pai ding, tai sung dam lo om in, Topa min tawh thu kingen in, Topa a natna lakhia in. A zingciang appointment va pai le suan pan, bangzah tang ne na hiam, na natna om nawn lo hi ci mawk hi. Amen. Tunung kum sawn in ah Jerusalem ka pai lai-a ka taklam a lumpa, kei ka van pen ni 8 sung hong tung kilkel lo ahih cianga van lo sa Zangkong pan a ka silh teng lian tawh Jerusalem ah ni 8 pawi a sim ka hi ve. Van cih peuhmah om kel lo. Ka silh lian teng tawh ni 8 pawi sim hi. Ka taklam a lumpa pen bang thu om hiam cih leh ka taklam a lumpa pen sandan bel khoih to leng a liang ko hian. Tua leh amah pen Slovakia te hi. Tua Slovakia pa in ah zan a kei khitui luang a kapkap ka hih cianga thu ngen ngen ka hih cianga tua leh aman zingsang khat teh, sanggam, bang haksatna nei na hiam? Nei keng. Nei teh hong gen in. Nei keng. Hong gen in. Nei keng. Hong gen in. A tawpna hong dong nawn ciang ka vai ken ken peuh ni 8 sung ka van hong tun lohna thu tua lai gen. Tua man oi ci, Bang hanga nang hong gen pah lo zen aw, nang aw, peuhmah. Ci-in aman hong vei lo ciangah nong hehpih peuhmah in. Tua leh ka nih ua kithuah in, teci khawng na testimony hong gen mah sin aw le, pastor pa hong ci-in. Ken zong testimony gen in, tuate lakah 93 kum lai-a ka nu hong si in, ka nu luang tungah crusade ka bawl khawng. Ka i pastor sem khin in ah, pawlpite in ah, i pastor pa nu si mawk a te kuan hun zang ding han ah, nitak thum kuan hehnepna hun zang ding ci-in ah, keimah hun zang ding a vek ka tangin ka cih leh ko pate in ah, nang nu si pen nang hun zang ding ci bang kilawm lo ding hi maw ci leh, ka nu zong kilawm lo mah si lele ci leh. Han ah hun keimah mah in va vui. Nitak thum lungdamna thu va tangko in, mihing 30 a si in Topa itna tel thak ahih manin ah, luang khat sihna luang 30 val hi hi. Amen. Tua bang dan khong Topa min tawh teci ka pan toto leh, tua pa zong Topa kha nakpi tak a lawm. Ko gel om bek pen biakpiakna nak nop lua. Tua pa a gamah Jerusalem pawi mante va ciah. A biakinn vuah man teci pan Kawlgam pan hong pai pastor khat tua bang tua ci, tua ci, tua ci, tua ci a ci. A va gen leh, tua takah nupi khat Topa kha na lawng a ciang, hun man takte tua pastor pa email hong pia in cin, ka email na nge. Aman hong email na pia in, tua nupi nun email khak nian. Kei kimuhpih pen tua pasal pa. A pasal pa teci panna tungtawn na nupi khat in ah Topa kha lawnna na ngah. Kha lawnna na ngah ciang tua in ah email khak in, Pastor Khai aw, ka pawlpi sungah khangno khat Jerusalem hong pai pa nang thu genna tungtawn Kha Siangtho ka lungtang lawng ahih manin, na nasepna ah bangci dan hong huh a thu hong ngetsak thei ding ka hiam cin hong dong. Aw, lungdam ei. Khamangthang tampi tak mah na ding, crusade tulai bawl ding, tulai bawl ding, tulai bawl ding, thu ngetsak o. Tua nuai-ah, tua leh nang zi le ta na nei hiam cin, nei mah ing. Ta li nei ing. Tua leh nang Pasian nasep kum bangzah pha ta? Ka Pasian nasep zawh kum 24 pha ta hi. Crusade bawl a ka zin zawh, a yang ka pastor sep zawh pen kum 17 bang pha ta hi. Tua leh nang inn na nei hiam? Inn nei nai keng, inn sap ing ci. Mawk tuai mawk leh inn na lei nading, inn na kipat nadingin cin dollar 6,000 kong khak ngiai muai mawk. Amen. A mi tawh tuni dong kimu nai lo. Tua leh nuai ci, a sum hong tung ta. Tua pen tawh, tua gola inn tawh kipan tawh. Tua nu pen tawh email a kio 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 in ah, tunung kum in ah, a lamdang ta. Ni khat ko hiah internet a kio in ah, Gtalk tawh chatting tawh kio kio in. Ei! Pastor Khai, na khawl lo, na khawl lo. Den mahmah in ka lawm mel theih nupi khat, a min Ramira a kici khat, Zatopi pan siavuanten dam lo daw lo ding a sungkua khempeuh muat khin ta hi, ci ahih manin, tua nu dente Zato panin dam lo nawn lo dingin ah a pua ding hi ing in, ka lungsim sungah om thei mahmah kei. Kawlgam ah Pastor Khai a kici in thu ngetsak le Topa'n na lamdang bawl ding ci-in ka upna hong suak hi. Thu nong ngetsak thei ding hiam hong ci mawk. Kei damsak zawh ding hi leh bel ngen kei ning e, a damsak zo ding Jesu ken nei ing ka ci lian hi. Amen. Ngen ding in a min hong khak in ka ci leh email sung a min hong khak pah lian in, Ramira ci lian in ken a min thoh khei in ah lai a ciamteh lian. Tua leh thu na ngen ning e. Inn tung kah to. Ka zin Pau Lun te na cia Zangkong a san ciangah a lupna khuk din a min ka mai koih. Topa Pasian, na tapa i damsak zawh ding hi lo hi. Slovakia gam cih pen tuni dong sik nai lo hi. Ahi zongin nang nasep pen a mun a mual ciangtan om lo a, na vangliatna, na ututna mun a sem thei na hi teh. Topa aw, na tapa nong hehpih zawhna hong am nong hehpih la, hih na tanu pen a hong damsak in, tua leh na nasepna tam tangzai ding hi ci-in ah thu ka nget ngiungau leh, zingsang nai 1 le lang ciang Topa in hong hopih lian in ah, hong theisak in ah, gualzawhna, lawhcinna om hi ci-in Topa in hong hilh mawk hi. Amen. Kei hong tuate ihmu lian. Zingsang tak ciangah email kion kik ding ngah. Nai 8 ah email kion ngah ciang nai 8 ah email tusuk. Kei bet leh a thulu ah good news hong om lian. Hei, ka simsuk leh tua ka lawm mel theih nun lai khak. Pastor Khai aw, tuzan nai 1 le lang pawl in ah i sanggamnu Zato pan a dam lo nawn lo ding hong ci inn tung pen, tuzan nai 1 le lang pawl in hong dam hi ci mawk. Amen. Sungkua khempeuh a muat ta hi ci a siavuante in a ciahsak pen, Topa in hong hehpihna kei damsak zawh ngei ahi lo, Topa in a damsak zawh. Misite in hong na sam kik Topa in a si nai lo nu na damsak zo lua ahih manin ah Slovakia a natna pan na dam in tuni dongin damsuak hi. Halleluiah. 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 Nak dam lua kisa. Tuni mahmah email kikhak lai ung lai panin ah. Tuni mahmah email kikhak lai ung tua nu, tua dam nu. Tua dam nu pen in Mangpau na siam lo ahih manin ah a lawmnu bata na piansak a lungdam kohna lai pen aman amau lai tawh khak in a lawmnu na Mang lai tawh bata na pian lai. Ute naute, biakpiakna sungah damna om hi. Amen. Topa bia lecin maw, na natna khawng hong damdam ding hi. Na natna hong dam ding hi. Bang hiam cih leh siavuante, siavuante in maw mi at ding ciang operation a neih ding takteh bangci a natna a neu le thawng sisun a hih milmel ding. A natna a let piana a sunglam khawng at a kul leh khuaphawk loh sihza mi sisun hi. Na kha dinmun pen tun takin ah a huaisiat pian le nang pen thawng si nong nai nawn lo ding mi si ding. Ahi hang na kha dinmun khawng a hoih nimnem pian laite a, na Pasian maipha zon khawng a hoih pian nimnem a, na kikhop khawng, na thunget khawng, na lasak khawng, na biakpiakna, na piakkhiatna khawng Topa in hong san nimnem le bel mi si sut kul lo thawng si ciang tawh kinamtak thei ding. Ahi hang Topa tawh na kizopna a tah pian khawng a sawt le bel mi thawng si nai nawn lo ding. Sihza mi si hong kisun ding hi. Tua mi si kisut sungah bang ci uh, a natna khempeuh lakhia hi. Tuni in ah Topa bia, Topa maipha na zon sungin na theih loh ka na natna a dam ding ahi hi. Biakpiakna sungah lawhcinna om hi. Biakpiakna. Judahte inn li a om a, inn thum a om zongin a om omna bawh biakpiakna bawl. Zomite tun ka lungdam dan, inn li omna Charlottesville, Central Virginia, tunung ka va paina ka om zo kum 3 pha in ei pau tawh biakpiakna khatvei neihna uh hi ci liang. Tulaitak kei vei pen ken a Mangkangte zong it ing, ahi hang ka vei nai lo hi. Kawlte zong it mahmah ing, ang vei zo nai lo hi. Tulaitak kei vei teta pen Zomite a vei kai ve. Amen. Bang hang hiam cih leh ei pen kisam lua lai i hih manin Topa in hong veisak ai ve. Nak vei lua mahmah ka hih manin tun zong Zosiam Gospel cia khamtung a siavuan teng kaikhawm a, i siamah teng kaikhawm a, khuaneu khuata a tung zo lo ding siavuan teng khuaneu ah va puakin kei mahmah tawh paikhawmin nitak sim crusade bawlin sun zong khempeuh cina kibawlin tu ciangciang cina 5000 val bang kibawl khinin tua pen bang veina hi mawk hi, ute naute. Amen. Tua vision Topan Jerusalem hong piak lai-in ah Topa ka dong a, Topa, siavuan siamah tawh kithuah ding sum tam bei lo lo ding hi, hiam ka cih leh Topan vision kong piak nak leh a sep ding kei tavuan hi hong ci lel mawk hi. Amen. Tuni tan ciangciang Topan hong sepsak lel mawk hi. Pawlkhatte in, Sia Pau Khai aw, nang haci cia khamtung na paipai zawh. Tunung bang siavuante tawh tai sawm khe tawh pai. Siavuante ka ciat lai-a sia mawtaw tung hiam ci tung mah ka cih hi napi in, a tunna bek a kipai hi lo tai cianga cycle zong tung lo lai khe tawh tai sawm kipai. Siavuanpa khat in, Sia, mawtaw tung na ci mawk a, a tung ding hi ta, sawt nawn kente. Sawt nawn lo ding hi. No khawngte pen siavuan in kum 6 kum 7 siavuan sin in a tak ci leh na sin man vua no lai hong hi lo hi uh teh. Topa min tawh Topa aw, Zomite hong pilsak in, Zomite hong cidamsak in, Zomite mipil misiam mihau milian hong pia in, inn hoih hong pia in, loi hong pia in, mawtaw hong pia in ci-in antang lianga no theih lo a thu kingen ahi hi. Zomi tampi takte singnuai gammual a khamtungah no pilna ding thu ngen ngen a, tu na pai uh takteh na thungetna a gah uh hi lai-a dingte ding ei ci-a ken meisiat den kai ve. I mite kha en buau hi, siavuan teng na mu hiam, siamah teng na mu hiam? Na thungetngetna uh ahi ve, i mite pilna ding le hauhna ding na ngetnget un, mipilte hong tung hi ta hi. Amen. Tunung kuma cina ka bawl bang 3400 ahi ve. Tedim ah zato lumin pai leng mi khat a tawm penpen 10000 bekbek pua leng zong. Teng 300 le teng 40 man tu nungah kibawl ahi. Ute naute ve, veina hong om teh, ngap mel kei ve ning, hong pai zo kei ning cia ka zot lai-a a ut pha lo phulphulte a pai uh takteh ka pai kik ding hi, mai kum ciang zong cin teci pang mawk uh hi. Bang hiam cih leh Topa kha in lawng hi mawk hi. Amen. Ken amau khia ka cih takteh bang gen ngam cih leh no zong, kei zong khamtung kah lo sa in Kawlzang ah ka nasep ding om in, Pasian a pia na tu lai teng ka pawlpi uh mi 800 pha hi ung. Pawlpi mi 800 pha in ka sep khop ding, senior pastor ka hih man ka sep khop ding nak tam lua hi, zin kei leng zong. Zin kei leng an ngawl zenzen lo ding ka hi. Ahi hang zin kei leng mi 800 sungah Kawlzang ah pawlpi, Zomi pawlpi 42te lakah nopsa mahmah lel ka hi tu laitakin. Tu zong leitung bup GZ-te khawmpi Kawlpi hong tung ding hi. Kei zin dopi dingah convenor hong kisiah hi ven. Pawlpi 42 meeting a sam ding ka hi tun ciah leng. Zin do ding. Nopsa mahmah lo, mun dang a pai kul lo, nang nop lua. Tua teng tawh kum 80 a kinungta zo a, si hun ding nak cin toh lo ding. En mun khat ah nuamsa om mawk leh i khe kham bek genin, i neih loh bek genin, i pil loh bek genin, paulap zongzong leng, zia khamtung sim nuai gam mualamte na tautau na kuku ding mawk bangci mawk ding. Amen. Tua veina Topa hong piakte a kikuan hi lel hi. Halleluiah. Amen. Ute naute, tuni-in ah Pasian bia-in amah phat leng maw, tua veina hong kia hi. Tua veina hong kia hi. Khe tawh i pai lo zaw kum 10 val vive hi a tamzaw. Kawlzang a omte bang pen maw, i lungsim in khamtung a pai ve. Va pai vo, tai khat pai vo. Hi kukkuk in kihat nawn het lo. Nidang a khe tawh i pai zeuhzeuh lai a tai 20 ni pai. Lamka pan a tau leng dong khe tawh ni khat in tung hi. 87 kum in ah. Na gamla hi ven. Lamka pan Singat, Singat pan a Behiang, Behiang pan a Cikha, Cikha pan a Mauvom, Saipi Mual, tua pan a Zampi, Tuitang, Lalta, Tauleng. Na gamla thi sun tapai ka tai lo hun thei kin. Tua lai-in tai 50 val khe tawh ni khat in ka tung a. Ahi hang i lam pai lo zawh kum 10 hong val takteh ngam mah hang. Tai khat khawng a to kah lecin kipai zo nawn lo hi. Tua teng paulap in zong leng kuan lo ding hi mai ve. Kuan kei cin mi na sisi tai ven bang ci mawk ding. Ei bek kikuan leng Jesu kapkap ding a. Ute naute, DC Mang la phuah. Ei bek kikuan leng tate mangthang ding a, Jesu kapkap ding hi, hi mawk hi. Tu no zong America khawng tung, gamdang na tung. No i vai teng tawh buai mawk loin nam bua leh. No teng bek kimawk buaisakin i gam i lei khawng itna veina lainatna na nong nei kei vua leh na gamdang tun man uh a bang om hiam? Hong ci nuam phial kai. Hong ci nai lo kai maw? Hong ci nuam ka hi. Tua takteh pawlkhat tenah, sia, bill tawh, inn bill tawh, mawtaw bill tawh, mei bill tawh. A bill om lo lai zong a nungta vive hiam vive na. Tun no. Tun Kawlgam ah zing an ding thu kingen nge nge. Nitak an ding thu kingen ngeu ngeu. Tun numa zing an ding nge kul lo. Bawng, vok. Na zi khet tita sung uah, zia lai-ah gan khawk a dimam khin ta. Na sem zo kei leu cin kumpiten ong nak kilo kisa. Tutung kong paina bang a nupi khatin, siapa, US pen nuam maw sa me. Food stamp pen kui suk le bawngsa, vawksa, ngasa. I kui kui zo sia pai pai ahi. Nang nopsa luai ta maw? Nidang a Kawlzang a an su tenten an kham lo, lo kuan tenten an kham lo. A lo kuan kuan a an khin kham lo, an su su a an khin kham lo ten i kuih te nop lo kei maw kai. Aya, au chi lo tin nong pai khial kha ding ui tuang lau kei kai. Ute naute tuni-in ah biakpiakna hoihtakin piapia leng kuamah au chi lo tom lo hi. Amen. Hoihtakin Pasian i biak kei leh pen a lauhuai dan pen hi America gamah. Amau Mangkangte dan la en zui nuam pawl, i zuih nuam pawl khat om. Aya, i khantawn ah i zuih theih loh ding amau ngeina nei. Mangkangte pen amau Kihilh tak kei leh hoih maw. Hih lai a nin khat bang kia dingin amau a nin mu in tawm in nin bung sung koih. Ei pen i kisat mateng a kitawm khia lo ahi pen.